Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisipvendza nirongowe mbapvi taabu leo zidjiro harimwa ye Maore yapatana no wadjeni, ili komane de watolwao. Wananyangu wa Maore, wananyangu Maisilamu, wananyangu Makomori, zo ntsandrongowe avant wasudjivumbua amba wasudjihasibu amba si Maisilamu. Be leo nisivumbua rabuzi do binadamu wowo, sa wantru ngalia ntrongo yapatana na dini. Wananyangu, zini zidjiro Maore, wani si de wa Maore wontsi pia. Be zini baadhwi za wa Maore wabihania, au wa Maore wa kweli, de wafanya ntrongo zini. Zahangu ntsandrongowe, mwanadamu, ngalia amba leo Maore utsahuwa uke Mfarantsa, yo haki haho. Utsahuwa uke na uraiya wa Shifarantsa, iyo haki haho. Utsahuwa uenshi harimwa ishisiwa shaho na Mfarantsa, iyo haki. Kila mtru ana kaliti yahe ile komane de atsahuwa. Be nisifikiri mamwananya kwakatsahuwa wauhuka amba waenshi maesha madziro. Wakati ilo komba wawe kwapvendzo pvendza mnyaho aenshi maesha madziro. Ini pvani ntsandrongowe ntrini. De ukamba remo ngala leo zini zihidjiriwo, wantru watolwao. Pvulo na malagwe yangina mbane leo wasija, waja wenyese mba wao ne watwayari, wohuka mbane watowe wadjeni, harimwa malagwe yao. Zangu, wasutowa wadjeni, na wadjeni hutolwa, nisifikiri amba iyo kaishindi gaudza ya maesha yalo leo harimwa ye Maore. Mana maesha madziro leo yarimwa ye Maore, tsi de huka marina wadjeni wafanyao ufudhuli. Iyo tsi de trongo. Maesha leo yalo madziro harimwa ye Maore, de ukamba leo wawe maha yapvira, mwaha wahifa, wakokana marke poshoni haho, udjofanya ntrongo zaho, una nyumba yaho, na shandza sha kwako liva. Be leo zaja taabu zindziri paro leo si de wadjeni. Si de wana ilo komba ne wao kawashitrongo itsoko yontsi. Si de mabakoko ilo komba kashitrongo itsoko yontsi. Si de wantru washe ilo komba kashitrongo itsoko yontsi. Na ilo komba kawashitazo zihidjiro. Watolwe, walale, moni mwa mwendze, walale, pareni na taabu na mashaka, na wakati mdziro. Iyo, tsi de ntrongo itsotowao, taabu zilo Maore. Taabu zilo Maore, lazima nizilawe, narangaliye de maesha ya hali yalo Maore. Narangaliye ze impôts ndziro zilo Maore, impôt foncier, taxe d'habitation, tsidji na ngapvi na ngapvi. Wanyawe, leo wasi rina mtru ilo komba ne de aritawalia. Wo de mfaume watru, de Mfarantsa, ilo komba da watawaliye Maore. Trongo zini za wadjeni, zini tsi zatru wasi maraiya. Be arifanyia ntrini? Arilishi, rihafilihe na hutowa wadjeni wende zao, na waye apare avune nyuma hatru. Kalite jeje. Risitowa wadjeni, riwasukume na roho za suangalia, mwiso andambia mba kapashende ze na jange bari rambelehe wakati komba itsi de haki wala tsi sharia. Ile pare mwaha wahifa, ribuze regeye, rende rambe lifuvu la mali lahe. Mana djuwa amba ne karishi ritowa wadjeni ritso hafiliha ne ridale yilo ndziro na wasi. Vavo leo, wananyangu Maisilamu, ntsumwambiyani, kapvwasi mtru apvendzo pvendza, andangadziye hufa, kapvwasi mtru aparo subutu, andangadza na Azirailu. Wakati ilo komba wananyatru wadjo pvani, walao harimwa masiwa majirani, wao kawalawa hoho amba wadje hunu wadje djisamizwe mba wana raha. Nde yawatoao wadje hunu, nde ni taabu. Narikiradhi. Taabu, na hukamba ne Mwezi Mungu nde andresa oli dunia, bwa si nde silirandresao. Na wanadamu ndo wazingidzao, be dunia si nde lizingidzao. Vavo leo kawasi mbatso mbingo mwana wahe, mtavinge na i ahali yahe, mtanda ngadze na Azirailu vavo tawaswili Maore. Narangalie udziro uwo. Narangalie leo harimwa ulemengu, wantru leo komane leo nde warongolwa mama Katoliki, wao ndo wandrao mbio leo wasaidie wanadamu watambie harimwa ulemengu. Isidjo djeka mba djedje wasi maisilamu, rilo kaumbane, leo risihundza mbio wananya watru maisilamu, ruwafanyie ntrongo ndziro, ruwafanyie tabia ndziro. Eba mahafiri watsorongoa shini. Mwananyangu Isilamu wa Shimaore, utsahuwa nationalité ya Shifarantsa, be iyo kaisuhuva nafasi mbeli za Mwezi Mungu siku ya Kiyama. Mwananyangu Mwezi Mungu siku ya Kiyama waye, katswenda ndariudzisa, ambe nationalité yaho ya shihavi. Katswenda ndaudzisa, amba utsahuwa mfaume waho nde mbani. Katswenda ndaudzisa, mba carte d'identité yaho nde ivi. Katswenda ndaudzisa, amba zimètres carrés zaho wakanazo nde zivi. Katswenda ndaudzisa, amba shivandza shangu wakoshuwani yasho nde shivi. Mwezi Mungu wasondo udzisa, amba ne, uyeshi djedje lemenguni, ufanya ntrongo ntrini lemenguni amali zaho, ufanya ndjema ntrini lemenguni, ufanya mbovu ngavi lemenguni, hadjielehe leo, zitrongo mbado zifanya harimwa ulemengu. Mwananyangu Isilamu, wasi pia leo, wasuona mtru apinda nayi, rina hana mbapva Mwezi Mungu rimlaguwa mbola pindi nayi. Leo wasulaguwa Mungu ne karno mtru apinda leo wandro la plage. Wasure ugwa Mwezi Mungu leo ne karno mnyake ntsa sinwa vinyu awasivura bangi. Wasulaguwa Mwezi Mungu leo rimdjuwa ne karno mtru adungana pareni wasambrasiana. Wasulaguwa Mwezi Mungu leo na hika mtru kafunga asenda hila mavareni. Mwezi Mungu kakentsi tu nde vavo. Basi, kavwasi trongo bole yarikentsiya, ne kasi nde wasi hurendesana zema, ne kasi nde wasi hutukuzana. Mwezi Mungu siku ya Kiyama, atsondo hasibu, ne ze amali ndjema zaho wazirongoa. Eba vanu wawe mwananya Isilamu, wamdumbidza mnyaho, mbendre dzahe, alala mwendze, atambiha, na mwana mtiti, na bakoko, na mtrumshe. Est-ce que wawe harimwa eroho yaho, kweli, waradhi, zipare mwanadamu ilo komba wao djihasibu mba we Isilamu? Basi zo tsi kweli. Safi wananyangu, zini zihidjiriwo, zini rizifanyao, zini tsi haki, na regeye, rikentsi, ridjangalie mba wasi wantru ntrini, wasi rilawa havi, risendra havi, trongo tsi nde zirilindrao. Amru dunia, mtru asidjiviwe mba dumbidza mwananyahe, be mtru nangiye hamu. Wangina wasidjiviwe amba wantru wadumbidzwa malagoni ha, na wasi risenda mbio wadjao harimwa malago yatru ruwatoyi. Iyo taabu ndziro nde mwifanyao, na iyo Mwezi Mungu asumwangaliyani, na Mwezi Mungu atsondo ruhukumu siku ya Kiyama. Zini pia zifanyishihao. Mwezi Mungu siku ya Kiyama asondo hasibu. Na zilo komba ne nde wazivitsa harimwa ulemengu. Be Mwezi Mungu kasondo hasibu na nationalité. Kasondo hasibu na ufahari mba mdumbidza mwananyaho harimwa lidago la mbendre dzahe. Amru dunia, trongo zini tsi haki, ne tsi ndo wa Maore wontsi pia, be ni baadhwi ya wanadamu, ilo komba ne, wao djihasibu wari wo maisilamu, na zini zifanyishiho leo zini tsi za shiusilamu, wala risitsahe rahukumu nde Mwezi Mungu. Mana leo Mwezi Mungu nde pvo ifanya mtru kosa moja baadhwi ya wanadamu harimwa intsi, waye hukumu wanadamu wontsi pia. Na leo rina madhwamana, ilo komba ne nde waritawaliya. Leo wasi ritawaliwa na Mfarantsa. Na waye, nde alo na nguvu, nde alo na haki ya hukamba ne, aende mbio no wadjeni wao. Wananyangu wa Maore, narangaliye usikini mdziro uriremao harimwa mavosho yatru, mwezi wa himofa, no mwaha wa himofa. Narangaliye jua kali lilo harimwa ye Maore ya maesha ka kila suku, amba zizo nde ziroho mbovu rilo nazo, na wo ndo dziro rilo nao harimwa ya maumo. Zinu rifanyao, Mwezi Mngu katsorizidishiya neema, ba tsorizidishiya udziro. Mwezi Mngu katsorizidishiya raha, ba tsorizidishiya mswiba. Hahuka amba leo, wasi na wasi wanadamu, risitiza na sheri, risipvwa na sheo. Wanyawe, wasi wanadamu, wasi tsi zinyama. Wala leo ya mamera na madhwamana na maconseillers départementaux, wasidjiviwe, warenga na raha mba rwabaliliya kabula pvo hanu walala sala mwendze. Be amru dunia siku tso mregeo Mwezi Mngu atsondo hasibu na zindjema zaho wafanya na zimbovu zaho. Kusiri ya adhabu za Mwezi Mngu. Ala hakika, mana karisi mri ya Mungu, be zikweli, masiwani hatru ntsi piya, wasudjihasibu, mba si maisilamu, be tsi kweli wasi tsi maisilamu. Mana si kariri Mungu, wala kariri adhabu zahe, mana karaparo na Mwezi Mngu yarihukumu. Be, be zikweli, tuna ke Islamu hunu tapare havi, be wayo riya djini, ari na mgangi. Wakati leo komba ka lazimu wariya djini, wariya mgangi, be lazima numriyele Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Vavo zini zihidjiriwo. Zini zafanyishiha, na rikena hamu, rikena mswiba, na zini zafanyishiha, hahumia ya malago yabaki, namna hane akhira, namna hane umwiso, namna hane be mndru kakaonte mwemwa. Wana wa, wantru hali warongowa, hairiya mwando mwi, hairiya mwando, hairiya mwiso mwemwa, nara mwando mwi. Be djara dja gaudza mba hairiya mwando mwemwa, raha nara mwiso mwi. Zo tsi kweli. Wala, nazo tsi kweli. Na zini piya zifanyishihao. Narangaliye rikena mwa imani. Mbani ndo wananyatru wantru washe. Wani ndo wana watru. Wani ndo wamayatru. Wani ndo mabakoko atru. Wani ndo wababatru. Wasi piya djasi masi dini ndzima. Wasi ta géographie yatru ne moja. Zini rifanyiana izo zini tsi haki. I solution lo Maore pvani. Itambishe Maore, si ndo wasudumbidzo wadjena mwa malago. Narende mbiyo rihime ridai ya maesha madziro yariparao, harimwa mavosho yatru mwaha wa imofa, zi impôts rilipvao, zi taxes d'habitation, taxe foncière, tsi djina droit coutumier zilo harimwa izana zifanyishiwa harimwa Maore. Zo nde zatriya crise na taabu harimwa Maore be si ndo wadjenwani. Odja pvo kamiru watowa piya. Ne taabu yatru isibaki nde uyo uyo wala kaitsolawa. Wanadamu rendesa ze madefeti. Na eka rikubali mba si maisilamu, basi naka kila mwanadamu Islamu wo mwananyaho. Nao kutsoka radhi, wala kutsokubali, wamteza mwananyaho sheri. Zo nde zangu nakopvendza ni participer ha mswiba ulo koma ndo uparao ye Maore, ndo uparao wadjeni walo pvani, maisilamu, be leo, wantru wasi préférer ma bora pvudje mzungu pvani, bora pvudje noshani yangina pvani, idje yaenshi, djapvo kanwa ye kafiri, be pvusenshi mwanadamu Islamu walawa harumwa masiwa ya Komori. Wao walio hoho leo wadjo pvani wao kawapvendza. Be zo Mwezi Mngu ndafanyao. Wala msimkantiye Mwezi Mngu twama, ama pvwasuku i Komori kaitswenda mbeli. Mana kapvwasi mntru akana twama Maore tswenda mbeli. Maha na maha naregeleza ne 80, rangaliye nyumba za dongo, nyumba za toto, zaka harumwa intsi nyumba zika ngapvi. Rikana mavare mangapvi, rikana wantru wangapvi. Grâce yo wadjeni leo wadjao harumwa intsi yatru, leo nde yatsonga, leo i Maore, leo yanda mbeli, mana mdjeni adja, marke sengedzeha, mdjeni adja, nyumba zisiwaha, mdjeni adja, lekoli ziwaha, mdjeni adja, tembru, leo trongo piya zifanyishiha ha mdjeni. Leo risimtowe nde dzahe. E baba ni wasi, neka rimtowa mdjeni. Namnambiye, tafadhali leo ntsa mntru leo anambiye mba neka ritowa djeni piya nde dzao. Marke ritsoipara uposhoni rilipve zi impôts mangavu, ne zi taxes d'habitation mangavu, ne zi taxes foncières mangavu, ne zi droits coutumiers za izana zilao harumwa i Maore uyo rizilipviyao. Marike zo sizipara havi, rilipve shituzo. Est-ce que Mfarantsa tsoripva zo rizilipve? Zo tsi kweli. Risibaki harimwa zitaabu zatru ndo uzo uzo. Leo neka rina hukumu ntrongo, narihukumu naka kila mtru ilo kombane afanya udziro harimwa intsi. Na ruwazunguha wandru wafanya tabia mbovu, ruwarenge, rambiye sirikali mba wantru wanu namutolwe pvanu, wadja rangamidziya ahali yatru no wana watru waheyo meso. Wadja lamenya na wanyawo wadjeni walo pvanu. Be tsi ndehelo mba pvale rihukumu rontsi piya. Mtrume subhanahu wa taala, harimwa dago la Madina, aenshi na Mayahudi, neka pvwasi wanadamu wadziro, rana ra Mayahudi. Mayahudi wakati wala hata wontsi piya wadja haraya mikataba wakafikana na Mtrume, nde Mtrume awatowa, awambia mba hamtsodjuwa mlawo mwende dzanyu, wala Mtrume katowa mwendze, wala kawasukuma, wala kamana ntrini, watadi sharia sha Usilamu, watrumpu mipaka wakapvolwayo. Be neka kila mba trumpa mpaka ko hukumilwa, be kaya kama ndo ntsi piya. Pvapvo, zinu nakopvendza nzeledze harimwa msiba uremwe Maore wananyatru. Narike radhi, be ntsi nde solution itsozihirao udziro lo Maore, ntsi nde tsosi, mana udziro lo no pvani, taabu ya mapvoshoni, kila wakati ntsi irongowa. Mfarantsa, leo sirikali ruwazi, arilishi ritowa wadjeni, na meso djwenda ramlipve zimarike. Kamsona mba yo tsi haki. Zo ndinakopvendza naledze wananyangu, walo harimwa ye Maore, mba unu msiba mdziro, ndo warema, rontsi piya risikitiha, be karisina za ufanya, be walo kombane ndo watadja fanye ntrongo zinu, na wamnahane Mwezi Mungu, na wanahane ntrongo itsokoyo, na wanahane udziro, na wanahane mba hulala hufa, na kakila suku ntrongo zo shanje be kaziregeya tsena, zo ndinakopvendza nzizidze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.